sere masu sa tacake saka kina vei kemuni na valenilotu saka oqo na Centenary ena mataka vinaka nikua. Keimami sa tu ena nomuni vale tabu, na vale savasava na neimami Kalou levu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu nomuni sa tiko oti mo ni tavaki keimami ena mataka nikua. Keimami vakabauta nomuni na vakalougatataka tu na sokalou oqo. Keimami tiko vakalekaleka i ke. Veilesoni keimami na taura se bera ni keimami veisukayaki, keimami sa cabora yani vei kemuni neimami bula. Keimami masu sega tale dua na yaca, se Jisu neimami Tui, na Turaga ka iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Vinaka saka vakalevu na domo ni kacikaci saka me tevu saka kina na noda sokalou na mataka nikua, na imatai ni vola ni Same. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, ena drau tale ga ena sega ni malai. Ia na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Era sa sega ni vaka kina na tamata ca, era sa tautauvata ga kei na qa ni sila sa cegeni tani. O koya oqo era sega ni tudei kina na tamata ca ni ra sa lewai, se ko ira na ivalavala ca ena nodra isoqosoqo na yalododonu. Ni sa kila ko Jiova na nodra ivalavala na yalododonu, ia na nodra ivalavala na tamata ca ena rusa laivi. Sa vakayadra vakabula saka yani vei keda na lewe ni vavakoso. Da cabe saka mai na nona vale tabu na Kalou na mataka vinaka nikua, vei kemuni na sema tiko mai vakayalo ena mona livaliva ni live stream ni valenilotu. Vakayadra saka tiko yani na veiliutaki ni valenilotu, veiliutaki ni lotu ena nodatou lotu na mataka saka oqo, na 10 na kaloko na valenilotu saka oqo. Valenilotu vinaka oqo na Centenary. Matai saka ni sere, sere na ikalima, sa vakarautaki, sa sureti keda, tu cake, sere me domo levu yani vua na Kalou. Na sa vakalevu na sere, kerea meda sa qarava saka na Kalou na masu. Da masu saka mada. Kemuni saka Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni saka na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Kemuni saka na Kalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. Kemuni na Kalou sa sega e dua e kila na nomuni tekitekivu, sa sega tale ga e dua e kila na nomuni cavacava. Na Kalou ni bula mai na tawamudu, ni na bula tiko me yacova na tawamudu. Kemuni na Tamai Jisu Karisito, na neimami Mesaia, na iVakabula. Rawa kina na Kalou levu me keimami cabe vakaduadua mai nomuni vale tabu na mataka vinaka nikua. Me keimami cavuta ni sa i kemuni na Tamai keimami vakayalo, keimami na luvemuni na Kalou levu. Dina, keimami sega ni dau yacova na veika ni rokovi ka ni dokai kina na Kalou levu. Io na Kalou levu, na vuku i Jisu na luvemuni e rawa na Kalou levu. Keimami vakabauta tiko kina, dra talei tiri mai na kau na 2000 vata na yabaki sa oti. Sa rawa me dau bokoca ka vakasavasavataka neimami malumalumu kei na neimami bula druka kece ga na Kalou levu. Ena dina oqo keimami tusanaki keimami kina vei kemuni, ni keimami cabe mai vakalewe ni vavakoso na Kalou levu. Me vei ira saka na veiliutaki ni lotu, me vei ira saka na nomuni italai, vei ira saka na qase, vei ira saka na turaga, na marama, na matasere, matawilivola Siga Tabu na Kalou levu. Keimami tu tale na nomuni sere savasava. Keimami vakadinadinataka ni keimami malumalumu vei kemuni na Kalou levu. Levu na ka keimami vakacalakataka, rai ni matei keimami, na neimami vakanananu, taraligai keimami, na lako ni vei keimami na Kalou levu, neimami vosa. Tawa kilikili, tawa savasava na Kalou levu. Keimami tusanaki keimami kina vei kemuni. Neimami mai tu ena nomuni sere savasava ena mataka vinaka nikua na Kalou levu. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni loloma levu kei vei keimami. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou levu. Macawa dua na mai sivi ni veiqaravi ni itavi duidui keimami dui qarava voli mai. Itavi ni veikacivi kina ki na veibula yadudua na Kalou levu. Sega saka ni macawa rawarawa. Veimatavuvale yadudua era lako dui curuma na veiduidui ni itavi ni dui veiqaravi, ni dui oga na Kalou levu. Ni vuvale, lotu, vanua, vanua ni cakacaka na Kalou levu. Ia keimami mai tu doudou na Kalou levu me keimami kaya ni keimami rawata me keimami tu na mataka nikua na Kalou levu ena nomuni veiliutaki, veivakarautaki, veikau loloma na Kalou levu, na Kalou vinaka ki vei keimami. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu. Solisoli ni cegu ni bula, soli wale tu na Kalou levu. Rawa na Kalou levu me keimami qaravi tiko kina neimami itavi na veisiga. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na vuku, na kila ka na Kalou levu. Keimami sarava na veivakacalaka yaco e yasai keimami, keimami vakasarava na Kalou levu na veika vakadomobula yaco i Viti, yasai vuravura na Kalou levu. Ia keimami yadra na mataka nikua na Kalou levu, keimami sarava tale tu na nomuni loloma. Keimami tu vata vakalewe ni vavakoso ni mai marautaki tiko e dua na vula vou sa curumi yani na Kalou levu. Keimami laveta ni qai keimami na vakavinavinaka. Sa dina kina na vosa Same na Kalou levu, ke udolu na yamai keimami, sa yame tu ga ni vakavinavinaka na Tamai keimami vakalomalagi. Tamai keimami, keimami cabora yani vei kemuni na lotu oqo na Kalou levu, keimami vinaka vakalevu na nomuni sa tiko oti. Sa tiko rawa tiko na nomuni sokalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami na rogoca, vinaka vakalevu na itakitaki vakayalo ni sa vakarautaka me vakani ka vagunuvi tale kina na veiyalo e cabe saka mai na mataka nikua kei ira sa sema tiko mai. Sei Viti, sei Pasifika, na sei vuravura sema saka tiko mai kina na lewe ni vavakoso na Kalou levu. Keimami duavata na Kalou levu, keimami gadreva tale me keimami rogoca na nomuni veivakaukauwataki kei na nomuni veiliutaki vei keimami na Kalou levu. Keimami cabora vei kemuni na veiliutaki ni lotu. Keimami cabora vei kemuni na Kalou levu na turaga na qase levu, turaga na qase levu veivuke, na turaga na vunivola levu, turaga na vunivola levu veivuke. Nodra dui matavuvale saka keimami sa cabora vei kemuni. Na vanua yawa sara mai Amerika, rau tiko saka yani kina na veiliutaki ni lotu. Na siga vinaka nikua keimami nanumi ira tiko yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na cakacaka sa lai qaravi rawa na Kalou levu na vuku ni bose. Vinaka vakalevu na nodra tu na veisureti tiko na veivavakoso, na nodra na via rogoca tiko na Kalou levu na takitaki vakayalo. Ka levu era vakatusa na vanua vinaka ra sa lai yacova na Kalou levu. Ena tekivu tiko ai na Kalou levu ena dela ni soso oqo e Viti na Kalou levu. Na nodra tuberi, na nodra kilai kemuni. Kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu e veiliutaki ka veikauti vei ira na Kalou levu, na vanua levu era sa tiko mai kina. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Keimami sa nanumi ira na veitalatala qase, na veiwasewase kece saka e Viti. Vei ira saka na veitalatala ni tabacakacaka, vei ira saka na vada ni turaga, vei ira saka na ivakatawa era veiqaravi tu na Kalou levu, vei ira saka na nomuni ivavakoso, na turaga, na marama, cauravou, goneyalewa, na gone na Kalou levu, na lotu Wesele, Viti, tu mai vanua tani na Kalou levu, keimami sa nanumi ira yani vei kemuni, keimami sa veimasulaki veivavakoso ena mataka vinaka nikua na Kalou levu. Keimami kila ni dua na gauna bolebole lako curumi tu oqo na Kalou levu. Veika sa boletaka mai o vuravura. Io, keimami nuidei tiko na Kalou levu. Sa tu oti na butobuto oqori na vanua oqo na Kalou levu o Viti. Ia na Kalou levu, e dua ga na rarama e cabe mai na baravi mai Lakeba na Kalou levu. Veisautaka vakadua kina na butobuto oqori kei na rarama keimami sa vakila tiko nikua. Na rarama oqori na Kalou levu keimami boletaka tale tiko na mataka nikua na Kalou levu. Na veidredre keimami lako curuma tu oqo na Kalou levu. Tiko neimami nuinui, kemuni se bula tu na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, nomuni o lomalagi, vuravura, ka kece ga e sinai kina na Kalou levu. Ni na veisotavi, ni na veivakarautaki tiko na Kalou levu, na Tama keimami lomalagi. Keimami sa cabora yani vei kemuni na matanitu na Tama keimami. Roro voleka tiko yani na veidigidigi na Kalou levu, keimami cabora tiko yani vei kemuni na veiliutaki ni matanitu. Na bose lawa na Kalou levu, tu na to ni veisaqa na Kalou levu, na veitabacakacaka kece vakamatanitu na Tamai keimami lomalagi, keimami sa cabora tiko yani vei kemuni. Sega ni gauna rawarawa lako curumi tu oqo na Kalou levu. Veika mai yaco i vanua tani ena tara sara mai vakabibi na neimami vanua lailai oqo o Viti na Kalou levu. So na ka keimami sega ni rawa ni vakatulewataka, so na ka na Kalou levu sa na keimami na taura na kena revurevu. Io na Kalou levu, sa tu na vavakoso lotu me masulaka yani vei kemuni na veiliutaki ni matanitu, na nodra bula yadudua na Kalou levu, na veiqaravi ena matanitu na Kalou levu. Nomuni na vakaukauwataki ira, tuberi ira na gauna oqo na Kalou levu, me raravi ga vei kemuni. Sa tu kina na vakacegu, sa tu kina na bula, sa tu kina na veivakatulewa vinaka ena rawa na Kalou levu ni vueta tiko. Ka tuberi keimami voli, tubera voli na matanitu oqo o Viti na Kalou levu ena veisiga sa tu e matai keimami. Keimami cabora vei kemuni na veiliutaki ni neimami vanua veivakaturaga, dela ni vakaturaga na Kalou levu. Keimami sa cabora vei kemuni na 13 na yasana, tolu na matanitu na Kalou levu vanua. Keimami cabora vei kemuni na kedra veiliutaki mai vei ira ni sa lumuta, ni sa kaciva na Kalou levu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na vanua sa mua tiko kina na Kalou levu. Matabose levu vakaturaga, vinaka vakalevu na nomuni sa cakacaka mana, cakacaka bula tiko na Kalou levu. Na nomuni gauna ga vakalou levu keimami na saravi kemuni kina. Na vanua oqo na Kalou levu a soli Viti ki vei kemuni. Ka sa dodonu na Kalou levu me rau na tu vata na Kalou levu na kena vakalesui tale mai. Viti makawa na Kalou levu, ko e saravi ka dokai, rokovi kina na lotu na Kalou levu, ka rokovi kina vakabibi o kemuni na taukei ni lotu na Kalou levu. Keimami sa cabora tiko yani vei kemuni na Tamai keimami lomalagi. Keimami vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu. Veimasu oqo na kemuni na Kalou levu, na siga ni vuki tani, na daliga rogorogo na Kalou levu, kei na masu sa cabo saka yani vei kemuni ena mataka nikua. Keimami qai masu tiko na Kalou levu ena vakabauta, sega tale dua na yaca. Yaca i Jisu sa dau vakavulici keimami, keimami masu vata ka kaya, Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na nomuni vuravura, ka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e yaloti keimami. Bokoca mada na neimami ivalavala ca. Vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Kua ni kauti keimami ki na vere, ka ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Vinaka saka vakalevu. Da sere saka ni tacake na sere 152. Sa laurai, sa qai kerea na matasere me liutaki keda me da dabe tiko ga i ra. Vakalevu na sere. Noda dau vunau saka tiko na mataka nikua na vunivola veivuke ni bula raraba ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Talatala Samuela Delai, ka da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka ra tiko ena mataka edaidai. Ka da sa kidavaki ira saka ena mataka nikua. Ni bula vinaka na turaga na italatala. Ena yaca saka ni Kalou levu o Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, keimami sa vakadewataka na neimami veikidavaki vei kemuni ena mataka talei ni Siga Tabu edaidai, na siga eda marautaka tu kina e dua tale na vula vou. Siga Tabu, na imatai ni Siga Tabu ni kavitu ni vula. Ka da vakavinavinaka ni soli tiko na bula. Uasivi vei kemuni o ni mai vakaitavi saka ena mataka nikua ena kena vakacagau yani na ilakolako ni dua tale na vula eda sa tekivu lakova yani oqo, ka ra na mai vakataudeitaki kina na noda ivavakoso ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni Kalou levu, ena vuku ni tuvatuva ni veiqaravi e dau veiqaravi saka tiko kina na bula raraba ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vuqa sara na vanua, rabailevu na cakacaka ni dau qarava saka tiko ena vuku ni noda lotu, ena nodra vukei, nodra talevi, na tiko leqa ena veiyasa ni noda veiwasewase, se ena noda vanua taucoko Viti, ena vuku ni veiqaravi dau veiqaravi saka tiko kina na bula raraba ni noda lotu Wesele. Ia ni rawa ni tiko ena mataka nikua, keimami sa doka vakalevu na Kalou ena vuku ni nona ituvatuva kei na veivakabulai kei na veivakaukauwataki, veivakaukauwataki saka tiko kina ki na nomuni bula ena vuku ni itavi levu ni veiqaravi saka tiko kina. Keimami sa vakanuinui saka tiko ni na duavata na qarava vata na cakacaka ni sa veiqaravi saka tiko kina na tabana ni bula raraba. Valenilotu levu ni Centenary sa tu ena yasamuni ena veigauna kece sara ena tabana ni bula raraba, na kena vukei, na noda veitikotiko, na veivuvale era sotava tiko na bula dredre, bolebole ena veigauna, ka sa tu ena veigauna me na dau tiko ena yasamuni ena veika kece sara ni vinakata me veivuke saka tiko kina na lotu ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa tu saka tale ga na vakanuinui vinaka vei kemuni ni na kalougata na veiqaravi, kalougata na cakacaka, kalougata saka tale tiko ga na vuvale ena veigauna kece sara ni kacivi saka tiko kina ena itavi bibi saka oqo, ka vakauasivi o ni kacivi tiko ena vuku ni lumuti ka italai ni Kalou ena veivanua ko ni lesi saka tiko kina. Mani tiko saka na turaga na italatala mai kidavaki kemuni vakalekaleka ena vukudra na ivavakoso. Sa wili saka tiko kina na turaga na italatala qase na noda iliuliu ni valenilotu, iliuliu ni tabacakacaka, na veitacini vakaitalatala. Keimami sa kidavaki kemuni vakalekaleka ena mataka nikua, sa koya saka yani na kena levu. Ni kidavaki saka tale ga na vukevuke ni tuirara ni noda valenilotu, dauniyau ni tabacakacaka, tuirara ni wasewase naba tolu, veiliutaki saka tiko ena mataka nikua. Au vakavinavinakataka tale tiko ga na Kalou ena vuku ni tuvatuva ena mataka nikua ni mai veiliutaki, ka vaka kina na itavi levu ni qarava saka tiko ena loma ni noda lotu, ka vaka kina na noda vanua. Keimami sa kidavaki kemuni saka tiko kina ena mataka nikua. Bula vinaka, kalougata saka tiko na itavi, kalougata saka tiko na veiqaravi, kalougata saka tiko na vuvale ena vuku saka tale ni dua na vula vou sa tu ena matada meda na veiqaravi yani kina. Ni sa kidavaki saka tiko na tuirara ni wasewase naba tolu ena mataka nikua, na bula vinaka kei na kaukauwa kei na veiceguvi ni Kalou na Yalo Tabu me na tiko vata kei kemuni ena veigauna kece sara. Ni kidavaki saka tiko na noda ivavakoso ena mataka nikua, ni bula vinaka. Da vakavinavinaka ni da cabeta na imatai ni Siga Tabu, na ikavitu saka ni vula. Sa malava na ilakolako ena loma ni yabaki oqo. Levu na itavi eda qarava saka tiko mai ena veivanua eso da kacivi saka tiko kina ena vanua ni noda veiqaravi. Vakauasivi na loma ni noda lotu ka da kacivi saka tale tiko ga kina ena kena veiqaravi. Sa kidavaki kemuni tale ena dua tale na vula vou. Kau kaya ni dua tale na vula ni veiqaravi sa tu ena matada meda na veiqaravi yani kina. Ia sa vakavinavinaka ena vuku ni bula e solia tiko vei keda na Kalou meda cabe kina ena mataka edaidai. Bulai keda saka tiko na draki. Ia sega ni vakayalolailaitaki keda ni kauti keda na noda vakabauta meda mai qarava na noda Kalou, vakataudeitaki tale ena dua tale na macawa ni veiqaravi sa tu ena matada. Ka sa vakanuinui ni na dua na vula vinaka, vula vakayalo, vula ni kaukauwa, ni toso ki liu ena vuku ni veiqaravi ena veivanua kece ga eda kacivi kina. Na matanitu, ena kabani, ena loma ni vuvale, ena koronivuli vei kemuni na isolisoli, ena lotu, ka nuitaki tiko ni na dua na vula vinaka, ka sa vakanuinui vinaka na noda valenilotu, na kena ivavakoso, na kena veiliutaki, ni da na qarava vinaka na itavi sa tu ena matada me da na qarava ena vula oqo. Ni kidavaki saka tiko kina vakalekaleka na noda ivavakoso ena mataka nikua. Sa vaka saka ya na kena levu. Keimami sega ni guilecavi kemuni saka tale ga o ni na vakarogo saka tiko mai ena noda vatavata ena valenilotu levu ni Centenary. Keimami kidavaki kemuni saka tale ga ena mataka nikua, ni bula vinaka, dua tale na vula vou eda sa lako curuma, sa tu na vakanuinui vinaka ena veivanua o ni veiqaravi kina, ni na kalougata vuavuai vinaka na vula kavitu ni vula eda sa lako curuma. Kemuni o ni tiko ena vanua ni leqa eso, vanua ni tauvimate, ena valenibula, o ni dau vakarogo saka tale tiko ga mai. Keimami sa kidavaki kemuni saka tale ga ena mataka nikua, mo ni kaukauwa ka qaqa. Sereki kemuni tiko na yaca i Jisu ena mataka edaidai, ena vuku ni mate kece sara e tarai kemuni kei na veivanua dredre e bolea tiko na nomuni bula ena mataka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena valenilotu levu ni Centenary kei na kena ivavakoso. Na veika saka eso me kacivaki vei keda ena yakavi nikua, ena siga nikua, na lotu na yakavi. Da na qarava tiko na noda lotu vula vou. Ratou na veiqaravi saka tiko veiliutaki na wasewase naba 4. Da na lotu tiko ena 4 na kaloko na yakavi. Kerei saka tiko kemudou na wasewase naba 4, mo dou na sota mai ena veimama ni 2. Mo dou na mai vakarau tiko kina ena vuku ni noda lotu vula vou, da mai solevutaka kina na ikavitu ni vula. Da sa veisureti kece saka tiko kina na noda ivavakoso. Da mai solevutaka na Kalou vinaka oqo ena vula vou sa solia tale vei keda. Kavitu ni vula. Ratou na veiliutaki saka tiko kina na wasewase naba 4. Na macawa eda vakarau curuma oqo sa nodra macawa na sausau vou, sa ira na Junior MYF. Ka ra sa tekivu saka tiko ga ena siga ni mataka na nodra macawa, sa tekivu yani nikua. Na tomani tiko me yacova sara ni ra na veiqaravi ena Siga Tabu ka tu mai. Tekivu sara ga ena Siga Vakarauwai na lotu masumasu ena mataka lailai. Vaka tale ga kina na Siga Tabu, lotu ena 10, vaka kina na lotu ena 4 na Siga Tabu, ena yakavi ka tu mai. Ra na veiliutaki tiko na noda sausau vou, sa ira na Junior MYF. Sa samaki kei na qaravi ni senikau, sa nomudou na wasewase naba 4. Na ilesilesi ni vunau ena juvenile, me na gole yani kina na turaga na italatala veivuke, ena bobuka, me na gole yani kina o Epeli Vula. Sota ni veimata isoqosoqo na kena gauna ga, sota ni veiwasewase, wasewase naba 2 dou na sota vakamatasaga lalai, wasewase naba 7 dou na qarava vakamataisoqosoqo, sa dou sa kila saka tiko na veivanua dou na dui sota kina na veimatasoqosoqo ena wasewase naba 7, mo dou na lai qarava kina na nomudou soqoni ena yakavi ni Vukelulu. Noda veivakananumi saka tiko ga ena noda veivakalotutaki levu ena wasewase o Suva ena ika19 kei na 26 ni Julai, ena qaravi tiko ena Sukuna Park ena vula oqo. A vakanuinui saka tiko ni da na masulaka, nanamaki saka tiko yani kina. Na ika19 eda na veiliutaki tiko kina, ka veiqaravi tale tiko ga kina na tabacakacaka o Suva. Na noda prayer breakfast ni tikotiko ena Brewster property ena ika25 ni Julai, ka na qaravi ena Epworth House, Epworth Hall, sa soli tiko yani na tikite ena veiwasewase, sa kerei saka tiko na kena vakarautaki na veika eso, ena vakarautaki tale tiko ga mai ena vuku ni noda prayer breakfast. Ka da wase tiko yani kina vakaiwasewase. Oqo ena sala ga me da na sauma kina na noda itikotiko ena Brewster. Ena bose sa oti sa vakadonui saka tiko kina na noda curuma na matasere o kei keda na veiwasewase kece, 1 ki na 7. Ka biu saka tiko mai e dua na iwiliwili me 50, dua na iwasewase me curuma yani na matasere ni cokovata ni wasewase o Suva. Via vakabibitaki tale tiko na tikina oqo. Na kena noda lewena na matasere ni wasewase, na veiwasewase e 1 ki na 7 ena loma ni noda valenilotu. Sa tekivu saka tiko na vuli sere, sa vo ga e dua ga na vula oqo me da vuli sere yani kina. Na vula lako mai sa na qaravi kina na noda solevu ni Bose ko Viti. Sa kerei saka tiko kina na kena nanumi na tikina oqo vei kemuni na lewe ni sere ka tu ena veiwasewase. Noda iwiliwili tiko ya 50 dua na iwasewase. Na vuli sere cokovata ena qaravi saka tale e Nadera na siga Tusiti ka vaka kina na siga Lotulevu. Tou sa tu ga na vakavinavinaka ena vuku ni sasamaki kei na qaravi ni senikau kei na talivunau. Kemudou na wasewase naba 3, da vakavinavinakataka kei na rairai vinaka na noda valenilotu ena mataka nikua na kena samaki vakavinaka vata kei na kena senikau. Au mai tu tale ga meu na tauca na vakavinavinaka levu ena kena da sa mai soli oti na noda cau vakamatanitu vanua. Koya eda cau tiko kina na tabacakacaka o Suva e 3300. Sa rawa vakavinaka na noda cau mai na veimatanitu, au tauca saka tiko na vakavinavinaka. Veimatanitu kece sa rawa mai na nodra 1100. Ena noda soli ni vale mai Davuilevu, ka sa na soli sara tiko me na qaravi kina na isau ni matai. Ena gauna saka oqo, na vale saka oqo sa tekivu me vaka na delana ni siga Vakaraubuka. Sa taga na doka ni vale, ka da vakavinavinaka ni sa toso sara tiko na cakacaka ena noda tikotiko na Suva House ka tiko mai Davuilevu. Ena vuku ga ni nomuni dodoliga na noda ivavakoso sa lai qaravi sara tiko yani kina na cakacaka kece sara e qaravi ena noda vale ni tikotiko mai Davuilevu, ena tiko ena nodra tikotiko na vuli talatala. Sa vakavinavinakataki vakalevu na tikina sa koya. Ka vakavinavinaka saka tale ga ena vuku ni vakaligaliga e qaravi mai na mataka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka ena veika kece sara ni sa cau mai kina. Ni mani tiko na turaga na italatala ni Vola Veivuke ni Bula Raraba, vaka tale ga kina na tuirara, wase naba 3, noda ivavakoso mai kacivaka vakalekaleka na veika saka eso me kacivaki vei keda ena mataka nikua. Sa vakasaka ya na kena levu. Sa masu. Kemuni saka na neimami Kalou, keimami sa tu tale ena dua tale na vula vou. Ia keimami sa vakararavi tale vei kemuni kei na dua na ilakolako keimami sega ni raica, ia keimami sa lako tu ga ena vakabauta, ka keimami kila ni ko ni na tiko vata kei keimami. Na itavi ko ni vakacivi, sa kacivi ira kina na nomuni matatalai ena loma ni dua tale na macawa oqo, ka vaka kina vei keimami, keimami sa nuitaka ni na tiko vata kei keimami, ka vakaukauwataki keimami tiko ga kina na neimami Kalou. Kerea saka na veivakaukauwa lumuti ni veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa cuva ka masu ena vukumuni saka ga Jisu na iVakabula. Emeni. Na sa vakalevu, se bera saka ga ni soli vei kemuni na gone mo ni vakaitavi na mataka nikua. Ka dokai saka vei au na vukudra na vukevuke ni vunivola ni Bula Raraba meu dolea na vosa veikidavaki rorogo vinaka tou oti saka tiko na mataka nikua. Na vukudra saka na nomuni dauvunau na mataka nikua. Liuliu ni na vukevuke vunivola ni Bula Raraba. Ka dokai vei au meu duri meu kidavaki, meu dolea na vosa veikidavaki mataka vinaka nikua. Rorogo vinaka, vinaka saka vakalevu. Na veiliutaki ni lotu ni tiko saka na gone turaga na talatala qase, tiko saka na veitacini talatala, tiko saka na qase levu vakacegu, vale. Vinaka saka vakalevu nomuni rawa ni kidavaki, dina ni keirau lewe ni vavakoso saka ga na nodatou valenilotu vinaka oqo. Ia keirau sa kidavaki na mataka nikua, keirau vakavinavinaka kina vakalevu. Dua oti ga na yaca, na yaca talei ga ni Jisu Karisito, keirau kauta saka tiko mai na mataka vinaka nikua. Sa nuitaka tu na itakitaki vakayalo vakarautaka saka tiko mai na Kalou ki na nodra bula na noda dauvunau na mataka nikua, na veivakacegui, na veisotavi, na veigagadre duidui da kauta saka mai na mataka vinaka nikua. Ni mai tiko, mai dolea tiko kina vakalekaleka na veikidavaki, mataka oqo sa vakasaka toka na kena levu. Vinaka. Kemuni na gone, keirau sa mai veitalanoa turaga talatala na rumu. Sa vakaraitaka toka vei ira ni dau dua saka na italanoa me na dau, ni dau talanoa kina vei kemuni. Kila sa dau vica na Siga Tabu sa oti, sa so beka na italanoa ni dau rogoca, so beka e sega. Sa mani kerea talatala meu sa na qarava. Ia, me vaka ni Vakasauri sa dodonu me dua na talanoa dina, e. Sa mai nanuma mo dua mada na dui talanoa vei keda na mataka nikua. Rogo ni vakarorogo mai, baleta na lesoni na vakavulica vua na italanoa oqo. Na kaukaua ni masu. Kaukaua ni masu. Talanoa oqo na kauti keda lesu na lima na yabaki sa oti. 2021. Tiseba. Ra tiko e vica na nodatou qase ni tiko na turaga talatala qase, vica na nodatou qase ra tiko qo, era tiko na somate qo. Qo na lai veibulu ki vei noqu qase na Yatu Yasawa Balabalavu. Ia, na italanoa qo, na siga sa kau kina na yago ni mate, sa ratou vodo yani na noda veiliutaki kece ni lotu. Tou kece na vica na nodatou talatala lelevu tiko qo, sa ra gole yani. Vica vata na waqa, a ra lako, takoso mai vakavodo e Lautoka, Yasawa. Io, au sa qai mani kaya toka vei dua na tavalequ kavetani toka na siga, iko na qai otioti taudua mo mai veikau. Io, koya qai cici tiko koya, sa kaya koya sa kawalu nona vitala, Lautoka, Waya na siga taucoko, na lako tu mai na mataka lailai, e. Kaya veitalia ke mani 10 vakacaca, iko na qai mai kauti keitou na otioti. A lala kece sara ga na wavu, sa sega ni raica tale e dua me lai veibulu sa tu. Sa mani qiri sara vei Kuka. E, Kuka tiko mai na koro. Koya e qarava tiko na sogo. Na gone ya na gone na nodatou italatala qase se liuliu ni wasewase o Vuda. Qai rau salavata sara tu ga ni kena momo na Tui Vuda. Sa ra qai tiko na veimomo mai na yasana o Ba, ko ra sa tu mai, e. Ke bale sa sega so ni veibulu rawarawa toka, ke ra tu na nodatou veiliutaki kece ni lotu. Au sa mani qiriti Kuka. Na rai ni wavoki qori sa koya sara ga qori na noda vulagi na tiko na soqo ni veivakasuka qele ni mataka. Cava nomuni rai na magiti sa tu na ika? Io, na ika, ni ika sega ni caka rawa tu keitou na Yatu Yasawa, e. Sa na magiti ga sa qai kaya o koya, sa na standby toka mada ga, rai ni dua tale mada na bulumakau, dua na vuaka, rai ni vica tale na tagatoa. Standby tu ga ke mani. Keu vakavinavinaka tu kina keitou na Yatu Yasawa, e levu na neimami lewe ni koro ra dau ni cakacaka tu ga na otela, e. Ke bale veiqaravi sa tiko vinaka. Sa ra matai tokatoka na fika, e. A mani keitou vaqaqara lewe vica. Keitou na tiko qo, keitou na lewe ni waqa, keitou qai muri. Tiko qo tu ira ra lewe veivuke ni tabacakacaka, Jonathan Tiloma. Vodo tale tu ga na lewe ni waqa ya, na draiva ni talatala qase vakacegu, turaga ni Bureta. Qai tiko, keitou sa nanuma keitou sa wili keitou, sa keitou ga na vaqo. Keitou sega ni kila ko era na qai dau lai wawa tu ga ni bati ni wavu, e. Me ra ua ni vavodo. Sa vodo na bulumakau, qo ragone o cei sa vodo faiba oti, faiba, jini cavu. E, sa gone ni Suva sara ga, e. Io, na faiba jini cavu qo, me na vodo kina dua na bulumakau, dua na vuaka, 12 na tagatoa, keitou sa wili keitou, lewe va na pasidia rauta. Au kere vosoti ke mani tiko na MSF, na nodatou lewe ni valenilotu, ke dua na ka, au kere vosoti ni keitou basuka kece na. Keitou sa vavodo, keitou sa sivita na 10 na tamata. Sa tiko mada o ratou na ka lelevu. Qai tiko tale na ka lelevu ratou sa davo tu qo, kei tiko na le 10, ko me ra sa ravi tu yani ko ra dau via lai. Qo sa oti tiko na 10 na bogi levu, se bera na siga ni veibulu, e. Sa keitou via veicudruvi mada e dela ni wavu. Io, sa raici ira sa ra via gu kece ga me ra lako na lai veibulu. Keitou vodo sa vo vale ga me ke na wai ga na bati ni waqa. Au sa kaya vei tavalequ, vakamalo tu ga, veitalia me da tu. Keitou qai biuti Lautoka ga ni ragone, a veisau na draki. A vakila na uca. E? Ni da lako na Yatu Yasawa, ke draki vinaka da fika toka, da lako na siga, me da rai ni maka tu ga na veiyanuyanu. Qo ragone sa oti tiko na 10 na bogi levu. E, sa kena bale sa buto. Bale na kavetani, sa maka mai Lautoka. So na cina toka na Lautoka ya, Saru, e. So na cina ya, maka toka mai kina. Keitou kaya maka rawa mai Lautoka me yacovi yanuyanu o Vomo, Vomo, dua na private island na otela, sa qai o keitou i Waya. Ko na kaukaua ni uca kei na cagi qo. Keitou siviti Vio, dua ga na yanuyanu lailai toka vakalailai ga ni ya, sa yali tale ga o Lautoka. Ko na cina me keitou maka mai kina, e. Qo kena usabi sa lako tu qo. Vakalailai ga keitou sa tavutu. Qo dua na cakau keitou sa coqa tu. Io, lade kece i wai, tosoi vamalua. Lade tu. Lako vakalailai. Sotava toka na draki qo, a lako tiko ga na 5, baleta na wai, Keitou rai ga vaqo sa veiciriyaki mai na tavaya, na cava soko e toka, e? Na faiba lailai toka ga qai sa usabi tu. Vulavula loaloa qo na vodo kece tu qo, e? Au kaya ke qai dua na mate qo e luvu qo, dua na luvu vaciri loloma. Vulavula loaloa, pati tale ga ratou tira na bulumakau, na vuaka sa mate kece tu qo. Kei ratou na, ia. Mani keitou lako. Karua ni cakau, coqa. Rau sara na coqa qo, sa qai vakadeitaki keitou, keitou kila qo cakau balavu, qo cakau i dakuiciwa, tou cici loma qo. Cici, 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 se yawa ga, sega ni laurai rawa tu o Vomo. Yanuyanu o Vomo, e. Ua, a lai kaukauwa mai valai, ko na maliwa kei Vomo, kei Waya, dau yacana tu, tala nei Usana. Era dau mai basa neimami tai sara i liu, biuti Yasawa mai Waya, yaco mai loma qo, sa yavavala ga na Usana ko iko tiko mai lai basa i Lautoka, sa tala tale mada i kea. Me rawa ni yaco bula mai Lautoka, veitalia qai sagai tale basana, dau yacana tu. Keitou sa vakila sa yavala ya, sa sega ni laurai tiko o Vomo, keitou sa kila qo sa tala nei Usana, tou sa butuka tu qo. Sa lako mai na ua vaka sa vakanomodi, se tekivu tu ena veidredrevaki na mate lakolako qo, sa vakanomodi na. Sa qai mani, au nanuma, sa mani, sa na dua mada na masu, e. Sa qai vaka toka qo na qaqa ni masu lo caba na siga, Turaga. Keitou kere vosoti taumada vei kemuni. Keitou sa basuka na lawa ni matanitu. Na dodonu me le vica ga e vodo, na usana levu sa tu qo. Sa kere veivosoti. Qo na qaqa ni masu, ra gone matai vakatusa mada na cala o sa tu kina ya. Sa qai kere veivuke, Turaga, keitou kerea. Mataka na vakasuka qele vei nomuni tamata. Sa ra tu ira na nona itokani, veiqaravi na lotu. Tu ira na veituraga, ira na veimomo, na veidela ni yavu tabu. Me kakua ni dua na rogorogo ca na vakasuka qele. Oti. Sega, na ua sa qai kaukaua ga. Vakalailai sara ga sa kaya o tavalequ, dua na cina e waqa mai, vababa vaqo vei 100 na mita. Sikisiki na lata laina o keitou, nanuma de ra na nunu bogi, e. Ia sega ni dua e nunu bogi tu na draki vaqo. Da sikinala yani, dodonu me waqa boko tale ga mai ko e sikinala mai. Sega, waqa tu ga mai o koya. Keitou dui ucuna mai nona italevoni, neitou talevoni sa maroroi kece tu dua na qaloni ya, tu kece i loma, vesu tu. Kena ibalebale, rau mai na koro sa ra wawa, dodonu me sa kele makawa na waqa qo. Bera sa lako mai na qiri, e. Qai sa sega ni dua na qiri e saumi, bete tu kece e loma ni qo, qai sa boko kece tiko na network. Sa qai keitou veitalanoa, tou maka ga vua na cina qori. Keitou sa qai vakamuri tu. Sega ni waqa boko mai me sikinala e dua na waqa, koya e waqa tu ga. Vakamuri tu keitou lako tu. Keitou nanuma keitou sa lai sivita vaqo, sega. Na cina qo lako tu ga, keitou sa qai mani oti sara ga boko. Boko qo keitou sa curu tu maliwa kei Walailai kei Waya. Sa tu na bulibuli ni yanuyanu, e. Era gone vakaraitaka tiko na kaukaua ni masu. Se mani vanua dredre cava o nanuma sa yacova. Nodatou Kalou, rawa ni yacova vei kedatou yani na vanua dredre qori. Na vakalevu ra gone, sa na sureti kemuni mo ni lagasere. Ke kerea na talatala me qai masulaki kemuni ena mataka nikua. Kerea meda sa masu. Na domo ni nodra vakatutusa ena sere era sa laveta na luvei keimami. Ni sa i kemuni ga na Turaga, na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Ko ni a curuma na ibulubulu, ko ni a tucake tale. Sa isevu ni tucake tale vei keimami, keimami vakabauti kemuni. Sota vata kei na lesoni vakarautaki na siga nikua, na vakatutusa nei Pita mai Sisaria Filipai, ena vuravura sinai tu ena veimataqali rorogo kei na veimataqali vakavuvuli, na veimataqali rai kei na veimataqali vakabauta. Me qai voqa kina na domo ni vakatutusa oya na inuinui ni bula e Viti ena gauna bolebole oqo. Ni qai vakataudeitaki ira na luvei keimami. Sa levu na rorogo era rogoca. Sa levu na domo. Sa levu na vakasama. Sa levu na itovo ni rai. Qai vakataudeitaka na nodra bula me ra rokovi kemuni, me ra dokai kemuni, ni sa i kemuni ga na Turaga. Maroroya na nodra bula vakavuli vei ira era na veitarogi tiko. Kerea na vuku, na yalomatua, na vakarorogo, na talairawarawa, ni sa ra buli cake ena nomuni vosa, ena nomuni vakavuvuli na Karisito, maroroi kina na nodra bula ena gauna bolebole oqo. Vinaka vakalevu na nodratou bula na qasenivuli, ena itavi levu era qarava tiko. Nuitaki tiko na Kalou, ko ni na vakalougatataki ira, na nodra dina, na nodra loloma, na nodra vakabauta, ka ra sosogi ira tiko na luvei keimami me ra na veisosomitaki ina neimami vanua ena veisiga ni mataka. Tataunaki na macawa sa tu e matadra na Kalou. Nuitaki ni ko ni na vakayagataki ira ka vakatabui ira na macawa oqo me ra tucake na gone, kaukauwa kei na qaqa, maroroya na nodra vakabauti kemuni. Oqori saka na neimami masu keimami sa laveta. Vakavinavinaka na vakamolimoli kei na vakamuduo sa vakacaberi yani ena vuku i Jisu ga na Luvemuni, na neimami Turaga, sa yaco tale ga me neimami iVakabula. Emeni. Na sa vakalevu, sa kena gauna saka me rogoci kina na noda lesoni. Naka, na noda lesoni ena mataka vinaka nikua, laurai ga mai na noda ivola dusidusi ni iVolatabu ena veisiga. Veiyalayalati Vou, itukutuku vinaka sa vola ko Maciu kei na wase e 16, mai na tikina e 13 ki na 19. Maciu, wase e 16, mai na tikina e 13 ki na 19. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani vei keda. A sa tadu ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai, a sa tarogi ira na nona tisaipeli, ka kaya, Era sa kaya na tamata se ko cei ko i au na Luve ni tamata? A ra sa kaya, Eso ko Joni na Dauveipapitaiso, ia ka so ko Ilaija, ia ka so tale ko Jeremaia, se dua tani na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ia dou sa kaya se ko cei ko i au? Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, Oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O sa kalougata, Saimoni Pajona, ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Au sa kaya tale ga vei iko, o iko ko Pita, ia ena dela ni vatu oqo kau na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu, ia ena sega ni rawata na matanitu ni koro ko Etesi. Tikina e 19, au na solia tale ga vei iko na idola ni matanitu vakalomalagi, ia na ka kece ga ko vauca e vuravura ena vauci mai lomalagi. Ia na ka kece ga ko sereka e vuravura ena sereki mai lomalagi. Ceguva, vakalougatataka na vosa ni Kalou, rogo rawa vei keda na mataka vinaka nikua. Vakalevu. Sa da sureta saka na noda soqosoqo ni marama me liutaki keda na Same ni vakavinavinaka. Vinaka saka, da qarava Kalou na masu, sa katutu saka na nomuni tamata me ra qaravi saka na cavutuirara, kena soqoni saka na nomuni yavu na mataka nikua. Keimami sa cabora yani vei kemuni na veibula yadudua. Ira ra so dodo ka dodoliga, ira sega ni dodoliga, me keimami sa vakalougatataki kece mai vei kemuni. Kena vakayagataki na Kalou levu keimami sa laveta, mo ni rokovi, mo ni dokai tiko ga kina na Kalou levu keimami masu, sega tale dua na yaca, Jisu neimami Tui na Turaga ka iVakabula dauloloma duadua ga. Vinaka, eda cavuta na noda vakavinavinaka levu ki na noda matasere levu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Da sa yacova mai na imatai ni Siga Tabu ena ikavitu ni vula, sa tekivu me siro na yabaki. Na vula o Julai, na vula icukicuki, sa dau vakarautaki kina na were ni yabaki. Niu wilika saka tiko na lesoni vakarautaki ena noda vola ni vula, na bibi ni nona gadreva me yavutaka vakamatau ko Jisu na nona lutu. Na nona tovolea me vakadabera vakamatau na nona lutu ena vuravura mavoa, ena vuravura e tu kina na veidredre eso, na mate, na leqa, na ca. Qai gadreva na Karisito me yavutaki vakavinaka na ka e vakatokai na isoqosoqo lutu. Niu qai tovolea meu vakamautaka vata tiko kei na lotu Wesele. Au vakananuma na 2013 ena lewa ni bose ko Viti, me sa veisau na logo ni lotu mai na takia ki na drua. Ena nodra rai yawa na qase, ena nodra rai titobu vakayalo, ena nodra vakamautaka vata tiko na draki e sotavi tiko i Viti na gauna ya. Levu vei ira na noda qase lomani sa mai ravi na itoko ni veiqaravi, sa mai lobi na kena icoco. Eso sa mai dromu tale ga na nodra matanisiga. Ni ra sa lesu yani ki vale, sa mai cava na itavi. Ia da raica tiko na rai rabailevu kei na rai titobu oya. Ni ra sa vakila ni sa veisau mai na draki. Sa veisau mai na Viti eda tiko kina. Na kena sa tekivu me toqetoqea mai, sa tekivu me seuseuwa mai na wasawasa. Ka ra vakabauta ni sa sega ni veiraurau vata kei na takia ka koto e liu. Sa nanumi me sa dua tale na waqa levu ka vakatokai na Drua. Kila ni nikua sa ra yali tiko mai. Sa sega tiko ni da qai raica vakalevu na waqa ni Viti. Na Drua e waqa levu, ragone. Tukuni na kena italanoa ni rawa ni vakavodoka tu e 20, 200 na pasidia. Kena ibalebale sa waqa vakaitamera sara ya. Ia, ia na nodra rai kei na nodra vakabauta na qase ena gauna ya, 2013, era nanuma me sa veisau. Baleta na Drua sa rawa ni veiraurau vata kei na wasawasa voravora kei na cagi veisau. Wind of change. Sa rawa ni rau veiraurau vata ga vata kei na Drua. E tu tale ga na vakasama titobu vakayalo. Nodra raica tiko na ilakolako oqo. Na ilakolako ni lotu sa vaka tiko ga e dua na soko ena dua na wasawasa balavu. Ka tu kina na iyaloyalo levu kei Karisito. Na Drua e tukuna tu na noda duavata, inclusiveness. Na Drua e vakatakila tu na noda rawa ni vakacokotaki keda vakatotolo tale. Dina ga ni toqetoqea na ilakolako, dina ga ni voravora na wasawasa, dina ga ni liwavi keda na cagi ni veisau. We are resilient community of faith. Ya na vakasama e tu kece, the embodiment of the Drua. Vakadagodagotaki tu ena rai titobu ra rai tu kina na qase ena gauna oya. Kena ibalebale ra gone, ni da raica tiko na ivakatakilakila ni lotu Wesele, ni raica tiko na drua, qai vakasamataka tiko na nodra rai na qase. Na drua tale ga e vakatakila tu na inuinui, the hope that we have in Christ. E tu kece ena vakasama oqo ni drua. Au qai tovolea meu vakamautaka tiko na vakasama ya kei na rai nei Karisito. Kena tauyavutaki na lotu ena yavu dei, ena yavu dina, na sega ni yavalati rawa ena ilakolako oqo. Ena ika30 ni Epereli 1854, gauna era sa veisau kina na turaga na Vunivalu, Ratu Seru Cakobau mai Bau, e dua na veisau levu a yaco ena gauna oya. Na lali ka dau tatuki tu mai Bau me vakatakila tu na nodra sa vakacabori ira beka vosa bibi na bokola. Na lali ka dau vakatakila tu na vakadave ni dra, na veivakamatei. Na lali e vakatakila tu na rere, na mosi. Sa veisau ra gone ena siga oya me sa lali e solia e dua na inuinui, dua na vakacegu, me sa lali ni lotu. Na drua e dau kilai tu kina o Ratu Seru Cakobau, ka vakatokai na yacana na Ramarama, ka dau vakarewa toka tu na drua, na drotini ni valu, na vakadave dra, na veiraravui, na butobuto ni bula kei na yalo. Sa veisau na drua oya me sa vakayagataki ena kena kau ka vakaleleci na itukutuku vinaka e Viti. Via dusia tu e dua na kaukauwa levu e tu ena vakasama ni drua. Sa sega ni qai levu na waqa vakaviti nikua. Kila e so beka ga vei ira na wekada mai na yatu Lau ra se vagataka toka. Sa sega ni da raica rawa vakalevu sara edaidai ra gone. Sa na vo toka beka ga e vica na qase era experience taka na kena dau vakayagataki na waqa ni Viti ena veisokoyaki ena veiyanuyanu. Au vakabauta na tuirara levu ni noda tabacakacaka era na via donumaka mai ni ra se lalai ena, ira na veiyanuyanu ena yatu Lau. Era dau vakatasosoko voli kina na nodra veitosoyaki tu ena veiyanuyanu. Ka ra mani cava sara yani i Nukubalavu na vakatasosoko ya. Ia, na ka au via kaya tiko, na bibi ni noda raica tiko na vakasama ni drua. Kau kauta mai kina na iulutaga au nanuma meu rawa ni vakamautaka kina na vakasama e tukuna tiko o Maciu nikua, na drua ni lotu me vakabula na noda Viti lomani. Na drua ni lotu me vakabula na noda Viti lomani. The drua of the church to restore and heal our beloved Fiji. Matai ni vakasama, kakua ni vodoka na drua makawa ni vakabauta ena ilakolako ni kena vakabulai ko Viti. Kakua ni vodoka na drua makawa ni vakabauta ena ilakolako ni kena vakabulai o Viti. Don't board the second hand drua of faith in this restoration journey. Na drua makawa, na iyaloyalo ni noda dau vakararavi tu ki na nodra vakabauta tale eso. Dua na ka sa matau vakalevu tu vei keda ya. Na noda dau vakararavi tu ki na nodra vakabauta tale eso, meda qai dau mai talanoataka tu. A tauvimate na luvequ, au qai kerea italatala, qai lai masulaka, qai bula. Yaco vei au na ka qo, au mani kauta vei kaya, lai masulaka, yaco na veisau. Eda vakanuinui tu vei ira na tani ena nodra vakabauta, ena nodra vakarorogo ki na domo ni Kalou, ena nodra masu, meda laki ravi tu e kea. Vei ira na Jiu, loma ni 400 na yabaki, na kena galu tu na iVola Tabu. Mai cava na iVola Tabu makawa ni bera ni qai tekivu na veiyalayalati vou, 400 years. Vaka e mai galu tu na Kalou. Kena ibalebale na gauna qai yaco mai kina, me qai tekivu mai vei Joni na Dauveipapitaisotaki, me yaco mai vei Jisu, e dua na generation ya era vakanuinui, era vakararavi ena nodra italanoa na qase. They understanding God through the lens of history. Era vakanuinui tu i ke o ira. Na qai yaco mai na gauna nei Jisu, mai cakava na cakacaka veivakurabuitaki, na cakacaka mana eso ena veibaravi mai Kalili, but still people don't have faith and trust in him. Ni sa i koya oqo na Karisito, sa i koya oqo na Mesaia, sa i koya oqo na Luve ni Kalou. Levu vei ira era raici Jisu me ivakarawa ni ka vei ira. Era sega ni raici Jisu ni nodra Kalou. Era sega ni raici Jisu ni o koya oqo e dodonu me qaravi. Era raici Jisu tiko ga ena vakasama ni o koya oqo me vakayacora na neimami gagadre. Keimami via kana e vakani keimami. Dua e tauvimate, e mai vakabulai koya. Era rai tiko ga ena rai ni vakasama oya. E a vaka na draki ni vakabauta a yaco tu ena gauna oya. Tukuna vaqo na noda lesoni, sa qai kauti iratou na nona tisaipeli ko Jisu ki Sisaria Filipai. Da vakasamataka, eda vakamuria tiko na lesoni, mai Kalili me ratou qai lako cake. Bale via 40 na kilomita ki na vualiku kei Isireli. Me qai yaco yani Sisaria Filipai. E via cabeti tiko yani na ulunivanua levu o Erimoni. Sega ni vanua rawarawa na vanua ratou lakova oqo. Sisaria Filipai e via dabe toka ena isotasota ni yala ni vanua ni tolu na matanitu lelevu e vuravura nikua. Ka dua na vanua toqetoqe toka nikua, na vanua dabe toka kina o Sisaria Filipai, na yala ni vanua kei Lepanoni, Isireli vata kei Siria. Ena vanua kauti iratou kina o Jisu. Na italanoa tale ga kei Sisaria Filipai, e tukuni ni tauyavutaka na koro oqo ni vo tiko e 300 na yabaki me qai sucu o Karisito. Ena veiliutaki ni matanitu levu o Kirisi. Mai vakayacani tu kina na yaca ni koro oqo o Panias. Panias e kau mai va na yaca ni nodra kalou na kai Kirisi o Pani. O Pani era vakabauta ira, it's their god of nature. Na kalou ni nodra vanua. E tukuni ni dua na qaravatu e tu kea, ena nodra vakabauta na kai Kirisi, na qaravatu ya na nona itikotiko o Pani. Na kalou oqo. Ka ra vakatokayacataka kina na vanua ya me yacana o Panias. E tu kina, era tara kina e dua na valenilotu me dau qaravi kina ko Pani, na nodra kalou. Ena nodra vakabauta tale na kai Kirisi, na qara oqo e basika ki na matamata ni koro mai Etesi. The gate of Hades. Kena ibalebale ni qai vosa tiko o Jisu ena vakasama oqo, e vosa tiko ena dua na context ni draki sara ga ni bula e tara tu na vanua o Sisaria Filipai. Nodra vakabauta ira, na gusu ni qara oqo e basika ki na qara sega na botona, na nodra vuravura era tu kina na mate. Ena vakabauta makawa. Yaco mai na veisau ni veiliutaki ena vuravura na gauna ya, ni oti yani, dromu yani na matanisiga na Kirisi, qai cabe mai na matanisiga nei Roma. Roma e kilai na kena italanoa ena dua na emperor rogo levu na gauna ya, o Octavian. Emperor oqo e tukuni ni taura na veiliutaki me tekivu mai Ijipita, yaco sara yani Igiladi. E sa kece ya kovuta tu na nona lewa. Ena dela ni gauna na nona veiliutaki, Sega ni vinakata o koya me dua na tiko yavavala. Me ruru tiko na vanua ena gauna ni nona veiliutaki. Me cuva tiko, me vakarokoroko, me vakarorogo tiko vua. Ka tauyavutaka o koya e dua na lewa yacana tiko na Pax Romana, na Roman peace. Era qai raica o ira na lewe ni seneti mai Roma na cecere ni nona vakatulewa, nona veiliutaki. Era qai mani vakataqara vua na itutu dokai, ko na itutu oqo dau reserve taki tu ga vua na kalou, yacana tiko na Augustus. Mani veisau kina me sa o Sisa Akosto. Sisa Augustus. Ena vosa vakalatina, na vosa ya, na title ya e reserve taki tu ga vua na kalou. Sega tale ni dua na tamata e vuravura. Era qai laveta mai na bula nei Sisa me sa vaka me nodra kalou. Mai veiliutaki kina o Eroti na ka levu ena vanua ya, tukuni vaqo ni o koya e dua na itokani vinaka sara ga nei Sisa. Gauna mate kina o Eroti na ka levu, sa qai basika mai na luvena me kena isosomi ena vanua ya, o Eroti Filipi. Herod Philip. Sa qai nanuma o koya me sa veisautaka na yaca ni vanua ya, me vakayacani vei Sisa, vakayacani tale ga vua. Sa mani yacana kina o Sisaria Filipai. Tara tale ga kina o koya e dua na valenilotu me dau qaravi kina o Sisa. Tekivu kina na emperor worship. Dabe toka mai Sisaria Filipai. Kena ibalebale da qai rawa ni sarava tiko na koro oqo. Ni tovolea o Jisu me kauti iratou laivi mai na tisaipeli, kauti iratou laivi mai Jerusalemi, kauti iratou laivi mai Kalili, kauti iratou cake i Sisaria Filipai, baleta ni o Sisaria Filipai the melting pot of religion. Veimataqali vakabauta era tu e kea. Veimataqali rai. Veimataqali vakavuvuli, na veimataqali vakasama. Tu kece mai Sisaria Filipai ena gauna oya. Ena vanua nanuma o Jisu me lai vakadabera kina na yavu ni nona soqosoqo lotu. Mai tarogi iratou kina na tisaipeli, cava era sa kaya na tamata se ko cei ko i au? Who do people say the Son of Man is? Raica na ivakavakadewa. So era kaya ko Joni na dauveipapitaisotaki sa tucake tale mai. So era kaya o Ilaija. So tale kaya o Jeremaia. So e kaya e dua tale na parofita. Na nodra sau ni taro e tukuna vakavinaka tu na draki ni yalodra kei na nodra vakabauta. They comparing Jesus with the great prophets of the Old Testament. Jisu e dua ga na messenger of God. That is their mentality. Ena ivakarau ni yalodra, ena ivakarau ni nodra rai, era raici Jisu tiko ga me vaka ga e dua ga na turaga yalodina ena gauna ni Vola Tabu Makawa. Era sega ni raici koya that he is God the messenger. Veicalati tu. Baleta na cava? Baleta ni yavutaki cala na bula ni vakabauta. Yavutaki tiko ena rorogo, ena veika era kaya tiko na lewe levu. Na idre oya vaka sa vikotaki tu kina o ira era muri Jisu tu ena siga oya. Ena vuku ni nona viritaka ni o Jisu vei iratou na tisaipeli na taro oya. Cava era sa kaya na tamata se ko cei ko i au? Da rogoca na sau ni taro, e tukuna sara tu ga na draki ni bula vakayalo ena gauna oya. Dina ga ni ra sa sarava tu na veika cecere kei na veika mana sa cakava tu o Jisu ena kedra maliwa. But still, deep in their heart, They acknowledge Jesus as a messenger of God and not God. E saka na leqa ni noda vodo tiko ena waqa makawa. Da vodo tiko ena nodra ivakavakadewa o ira na tani. Ka gadreva o Jisu me vakadeitaki keda ena ilakolako oqo. Ni sa ka bibi na noda rawa ni vakataudeitaka na bula ni noda vakabauta ena veika eda vakila, sega ena veika era kaya vei keda. Au via kauta mai na vakasama ya ena valenilotu levu oqo na Centenary. E Viti na gauna bolebole oqo, kakua ni vodo tiko ena nodra vakabauta se nodra vakamacala na tani. O na wili cala vaka na ilakolako oqo. Kakua ni kuitaki tiko ena ivakamacala, ena nodra rai, ena nodra nanuma ko ira na lewe levu. Kakua ni laki vodo lotu tiko ena nodra vakabauta tale eso. O na dau vakararavi voli ga ki na nodra bula kei na ka era kaya. Ka bibi ni lakolako oqo mo vakadeitaka sara ga na nomudrau veiwekani vata kei Jisu Karisito. Sa levu na ka eda vakarorogo tu kina nikua. Dina ga ni sa balavu na lotu, sa 191 na yabaki ni kena cabe na lotu ena noda vanua. Se tiko ga na vakasama ni noda vakararavi tiko ga ki na vakarau era biuta tu mai na qase ki vei keda. Vakatokai tu na heritage faith. Na nodra vakabauta na qase. Eda mai susugi, eda maroroi, eda tuberi tu mai ena vuku ni nodra vakabauta oya. Maroroi keda tu ena ilakolako oqo. Ia, eda na vakamuri mawe tu ga kina. Sega ni ka dina na bula ni noda vakabauta na Kalou, na lotu, sa i koya na noda veiwekani vata kei Jisu Karisito. Na lotu na nomu veiwekani vinaka vata kei Jisu. Ni vinaka na nomu veiwekani vata kei Jisu, ena vinaka tale ga na nomu veiwekani vata kei ira era tu vakavolivoli tiko. The way you respected Jesus, the same way you will respect each other. Nikua vaka me sega tiko ni rau vakamaura oya. A rauta me kaya o Joni, ena rawa vakacava vei keda ni da kaya ni da lomana tiko na Kalou, qo cata tiko na wekamu drau tiko vata na veisiga. Vosa bibi e cavuta na iVola Tabu. Dua na lotu lasulasu da cakava tiko. Sa bibi na itukutuku ya. Ia sa ka dina ni gadrevi me vakadeitaki na noda bula sara ga ni veiwekani. Your personal relationship with Christ. Mo vakila o iko. Kakua ni qai mai talanoataka tiko e dua tale ni talanoa ni vakabauta ni dua tani tale. Vosa bibi na tamata. You must share your own story of testimony. Your personal experience. Cava o vakila ni cakava o Karisito vei iko? E sega na ka e gadreva o Jisu ena rarama ni vakasama eda goleva saka tiko na siga nikua. Sa ka bibi na noda vakadeitaki keda. Kakua ni vodoka tiko na drua makawa ni nodra vakabauta na tani. O iko mo vakadeitaka na nomu vakabauta, na nomu veiwekani kei Jisu kei na ka e cakava. That is your story. Ia na ka mo na qai talanoataka, ia na ka mo na qai vola, ia na ka mo na qai vakadewataka vei ira na luvemu, vei ira na wekamu, ena loma ni nomudou matasiga, loma ni noda soqosoqo lotu, vakadewataka kina na ka sa cakava o Karisito ki na nomu bula, ki na noqu bula. Karua saka ni vakasama, vodo ga ena nomu drua ni vakabauta. Kakua ni vodoka na nodra waqa makawa, nodra vakabauta na tani. Vodo ga ena nomu waqa ni vakabauta. Tikina e 15 ni noda lesoni, ka tiko vaqo: Ia dou sa kaya, se ko cei ko i au? Tikina e 16, sauma o Saimoni Pita, sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. A vaqo o Jisu, sa kalougata Saimoni Pajona, Ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Au vakasamataka toka na taro kei na vanua laki tarogi tu kina. Na vanua e tatamosamosa sara, na vanua tatamosamosa Sisaria Filipai. Veimataqali vakavuvuli, veimataqali rai, veimataqali vakabauta era tu e kea. Qai taroga o Jisu na karua ni taro, sa sega ni qai taro rabaraba. Sa gagata sara ga. Sa zoom in mai na nona taro. Qori na ka era kaya na tamata, matai ni taro se taro rabaraba. Sa karua ni taro, sa taro sara ga mai, baleta na cava? Baleta ni taroga tiko ke o Jisu na bula ni vakabauta. And faith is a personal thing. Tarogi sara tiko ga ke na bula ni vakabauta. Sa gagata na nona taro. Baleta na cava? Vinakati sara ga me vakadeitaka ena siga oya. Qo na vanua me na yavutaki kina na isoqosoqo lotu. Koya ena rawa ni cakacakataka na matanitu ni Kalou ena vuravura oqo. Cava dou sa kaya se ko cei ko i au? Tarogi tiko na taro ya mai Sisaria Filipai. Talevi au ni sega ni tarogi Jerusalemi, sega ni tarogi e Kalili, lai tarogi ki na dua na vanua e tu na kena italanoa. O Suva, rawa ni da kaya ni Sisaria Filipai kei Viti. Baleta na cava? Na isotasota ni yasana 14. Tu qo Suva. Veisola tu kina na veimataqali vakabauta, na veimataqali vakavuvuli, na veimataqali rai. Era veisola tu qo e Suva. Rai vakapolitiki, rai vakabisinisi, rai vakatamata vuli, tamata vuku, tu kina na University levu ni ceva ni Pasifika, tu kina na Pacific Community University, vulici kina na iVola Tabu, kei na veitaba ni veisusu tale era tu qo e noda vanua, ra base tu e Suva. Kena ibalebale na veimataqali vakabauta tale ga e bula vakavinaka tu e Suva. Ra tu kina o ira na vutuniyau, ra tu kina ira na vakaitutu cecere, ra tu kina ira na daunibisinisi, ra tu tale ga e Suva ira na bula dravudravua. Kerekere tiko ira gone sisi, ira na dau volitaki ira, prostitute, o ira na dau biliraki, ra sega ni kauwaitaki, o ira na dau volitaki drugs, kece ya veisola tu qo e Suva. Qai taroga tiko kina o Jisu na taro ya. Sega ni taroga rabaraba. Kena ibalebale ke taro ke o Jisu, sega ni taroga na matasere, sega ni taroga na ivavakoso Centenary. E taroga na bula vakayadudua. O cei sara mada o kaya ni ko lotu tiko ena siga levu nikua, ka vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai na live stream. Na taro ya e tarogi yadudua vei keda. Keda na tiko qo, ira na vakarorogo tiko mai, na tarogi tiko, cava sara mada o Jisu, o cei mada o Jisu ki na noda dui bula. Talanoataka ga e dua na ka au sa vakila. Na vakatutusa a cakava na turaga oqo o Saimoni Pita, ena context mai Sisaria Filipai, e sega ni vakatutusa rawarawa. Vakatusa sara tiko ga o koya e dua na nona death warrant. Baleta na cava? Baleta na draki mai Filipai, ni tara sara tu ga kina ko na valenilotu me dau qaravi kina na emperor. E lewa tu ni matanitu, na kena sauvaki, na kena dokai, na nona qaravi o koya na emperor mai Roma, o Sisa Augusito. Na vanua sara ga ya me qai tu cake o Saimoni Pita me vakatusa ena kedra maliwa o ira na daunilewa ni matanitu ena gauna oya. E veicoqacoqa sara ga vata kei na lewa ni matanitu. Sa i kemuni o Jisu Karisito, na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. Na vakatutusa ya e butuki sobu sara ga kina o Sisa. E laveti Jisu kina o koya. Ia sara ga na irairai ni vakabauta e gadreva o Jisu ena gauna oya kei na gauna tale ga oqo. Na vakabauta ni dua sa vakadeitaka na nona bula, even till death, I will never deny my Lord. Levu na italanoa rogo e tu ena iVola Tabu. Ia sa kedra italanoa o ira ya. Cava na keda italanoa ena gauna oqo? Cava na italanoa o na vola me baleti iko ena ilakolako ni nomu vakabauta? Cava na italanoa o na talanoataka vei ira na nomu kawa era na muri mai, me tukuni ni nomudrau veiwekani vata kei Jisu Karisito? Sa ka bibi ena ilakolako oqo na noda vakadeitaki keda na vuvale vakabauta. Oqo na vanua a via ground-taka kina o Jisu me tauyavutaka kina na nona isoqosoqo lotu. Koya na sega rawa ni rawai koya na matamata ni koro me tesi. Koya na dolava tale ga na matanitu vakalomalagi ena noda vanua. Maroroi tu na nodra veiwekani, se mani cava e yaco mai, ena dei tu ga ka na sega ni yavalati vakadua. Au sa gadreva meu vakamamasu vei keda vakayadudua. Lotu saka tiko ena valenilotu levu oqo na Centenary. Vakadeitaka na nomu vakabauta. Me tu na italanoa ni nomu vakatutusa, nomu vakabauta. Mo vola e dua na italanoa totoka ni nomudrau veiwekani kei Jisu, your personal testimony. Kakua ni dua na nona testimony e dua tale mo via mai talanoataka tiko. Taya ga na nomu drua talanoa ni nomu vakabauta mo soko tiko kina ena ilakolako oqo. Meu sa tinia. Ni dei na kata kei na cama ni drua ena vakabulai o Viti. Ni dei na kata kei na cama ni drua. Na drua, e rua tiko na tiki ni waqa bibi oqo. Dua e yacana tiko na kata. Koya oqo na e taura tu na bi ni waqa. E dau ta vakalomana me ra maroroi tu kina na pasidia, maroroi tu kina na usana ni waqa, vaka me main body tu o koya ni waqa vakaviti oqo na drua. Dau digitaki na vesi lelevu. Era na qase era dau digitaka na vu ni vesi lelevu me ikata ni drua. Baleta o koya e taura tu na bi kei na dina taucoko ni dua na drua. Ia, na kena ikarua sa i koya na cama. Na cama dau toka e yasana. O koya oqo vaka me stabilizer, me balance-taka tiko na waqa me kakua ni tavuki vakarawarawa. Rau qai semati vata tiko e rua na dagodago ni waqa oqo, ko vakatokai tiko kina me drua. Ia, ena rarama ni vakasama oqo, ni tovolea meu vakamautaka vata na ka e veidusia tiko o Jisu, se na ka e via kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Na kata ni waqa sa i koya na nomu vakabauta. Na noda vakabauta. Na noda vakabauta me yavutaki sara ga vei Jisu Karisito. Ia na kata ni drua. Ni sa dei vakavatu na noda vakabauta, koya na karua ni tiki ni waqa na cama. Na cama e tukuni na kena italanoa ni o koya e dau qara ena matanicagi. Veiveisau na vanua e dabe kina na cama. Ke cagi mai qo, lako yani sana qo, na cama na dabe tiko sana qo. Ke sa matanicagi mai sana qo, e veisau na waqa. Koya e mua i muri sa mua i liu, koya e mua i liu sa mua i muri. Baleta na cava? Baleta na cama me vakanamata tiko ga va na matanicagi. Na cama sa i koya na mission ni lotu, na itavi ni lotu. Na matanicagi sa i koya na veibolebole, challenges. Ka via tukuna tiko vei keda na vakasama oqo, na iVola Tabu nikua, na veibolebole kece e tarai Viti tu nikua, oya na mission ni lotu vakanamata kea. Sega ni vakatikitiki na lotu mai na veibolebole sa tarai Viti tu edaidai. Vakanamata kea na veiqaravi. Veibolebole tara na veiwasewase 59, na veibolebole tara na veitabacakacaka, na veivalenilotu, vakanamata kea na cama ni Drua. Gauna bolebole da sa tu kina oqo. Ni biu cala na cama, ena vakavuna na leqa ni Drua. Ena vakacalakataka na ilakolako oqo. Au sa vakamamasu kina ena rarama ni vakasama ki vei keda. Loma ni noda vuvale, noda bula vakayadudua, the challenges that we encounter today, let our faith grounded Jesus Christ. Focus on those challenges. Kua ni levea, kua ni dro. Ke baleti ira na luveda, so be it. Na noda vakabauta e challenge taki kea. Vakanamata kea na noda veiqaravi. Sa ka bibi ena ilakolako oqo, kevaka sega na levu na veidusi tiko ga, na levu na veibeitaki tiko, ia na ka dina ena dina tiko ga. Da vakavinavinakataka tiko na rarama ni vosa ni Kalou ena siga nikua. Ni gadreva tiko o Jisu me vakadabera vakavinaka na nona lotu e Viti, me rawa ni vakabulai kina na vanua oqo. Sa vakamamasu ki vei keda na veibolebole sa tarai Viti tu edaidai. Oqo saka na vanua me vakanamata kina na mission ni noda veiqaravi. Veisau na matanicagi, veisau na veibolebole tarai keda. Vanua ya me vakanamata kina na noda veiqaravi. Dua na gauna bolebole sa tarai Viti tiko nikua na waigaga ni veivakamatenitaki. Da vakavinavinaka. Da vakavinavinaka ni sa tekivu kalawa mai na lotu. Well and good. Qaravi tiko na masu sema ni veiwasewase. Me vakanamata tiko kea na cama ni noda veiqaravi ena Drua i Jisu Karisito. Kila ni ra vakaitavi tiko na tabacakacaka ni bula na siga nanoa vei ira na Junior MYF. Na kauwai levu ni HIV sa tara tu qo na noda vanua. Sega ni qai leqa lailai, sa leqa levu. Ka ra vakaleqai sara tu ga kina o ira saka na luveda na noda itabagone. 2024, 1583 na kisi vovou. Yabaki sa oti sa tubu cake sa 2016. Da sega ni kila na yabaki qo. Qo na vanua me vakanamata kina na cama ni lotu. Tovolea me sotava yani na bolebole sa tarai Viti tu edaidai, na kena maroroi o ira saka na luveda na isausau vou ni noda vanua. Leqa ni bula vakavuvale, domestic violence. 2000 na kisi ena veiyabaki ripotetaki tu. Kavoro ni vuvale, leqa ni vuvale. Qo na vanua me vakanamata kina na cama ni lotu. Ena noda veitikotiko, meda dau veivukei ena vakasama ni noda walia na leqa vaka oqo, sa sega rawa ni da vakatikitikitaka. Nodra vakalolomataki tu na luveda, child abuse. Toso cake tale. 2500 ki na 2700 na kisi ena veiyabaki. Nodra vakalolomataki tu ga ira na luveda qo. Vakalolomataki tu mai vei? Ena loma ni noda vuvale ga. Vakarau ni vosa dau tau tu vei ira. Vosa ni cudru, vosa ni veibuturaki, ni veitabaki sobu, na vosa ni veibeci. Tau tu vei ira na luveda. Baleta na cava? Baleta ga ni leqa na noda veiwekani kei Jisu. Baleta ga ni da vodo tiko na waqa makawa, da vakamuri kui tiko, da vakararavi tiko ki na ka era kaya tiko na tani vei keda. There's no personal interaction or intimate relationship with Christ. Kevaka eda vakabauti Jisu, laiva na nona vosa, me mai dabe, me ulumatua ena noda bula, we all submit to the throne of mercy. Sa ka bibi ena ilakolako oqo. Veibiu na loma ni vuvale, 2020 ki na 2024, e 9700 na kisi. Sa vakaloloma sara ga. Ia sa ka bibi na noda raica tiko na cava eda rawa ni cakava. As a community of faith, as a community of believers, cava da rawa ni cakava meda walia kina na veidredre kei na veibolebole sa tarai Viti oqo? Ena matanicagi sa liwavi Viti tiko nikua. And we cannot ignore it as a community of faith, as a body of Christ. Qo na vanua me vakanamata kina na noda vakabauta kei na ilakolako ni noda lotu. Qo na vanua sa kaciva kina o Jisu na nona isoqosoqo lotu me qarava. Rua na misini levu tukuna o Jisu ke. Raica ni sa yavutaki vakavinaka na noda veiwekani kei Karisito. E rua na ka e cakava. Dua, sogota na matamata ni koro mai Etesi. E sogota na vuravura ni veivakalolomataki, na vuravura ni veivakabobulataki ko tu oqo, e tasogo na kena matanikatuba vei ira na noda isausau vou ni mataka. Kena ikarua, e dolava, tukuna vaqo, ena solia vei iko na ki ni cava? Ni matanitu vakalomalagi. Raica na ka ena yaco ni dabe dei, yavutaki vakavinaka na noda vakabauta, yavutaki vei Jisu Karisito kei na misini meda na qarava. Qo na ka ena cakava. Ka noda ulutaga tiko kina na siga nikua, na drua ni lotu me vakabula na noda Viti lomani ena gauna oqo. Sa ka bibi ki vei keda. Kevaka e sega ni dei na noda vakabauta, ena yakusurasura tiko ga na noda ilakolako. Sa ka bibi na noda rawa ni tu vata na vuvale vakabauta. Vakadeitaka, matai, vakadeitaka sara ga. Kakua ni vodo tiko ena nodra rai, ena nodra nanuma, ena nodra vakasama ko ira tale eso. Vakadeitaka sara ga o iko me tiko na nomu italanoa, your own story. Mo tukuna tu ka vakadinadinataka kina na veika sa cakava o Jisu ki na nomu bula. Na ivakayakavi ni Turaga sa vakarautaki tu oqo, sa iyaloyalo vinaka ni drua. The embodiment of the mission, of our faith, of our calling. Jisu Karisito sa mai valu oti na ilakolako oqo, kena ivakananumi ga tu oqo. Tukuna, dou dau kitaka na ka oqo mo dau vakananumi au kina. Dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. I have defeated the world. Ka ga e vo tiko oqo, koya e connect rawa vei Jisu. Me rawa ni cava? Me rawa ni kauta tiko na yago, na dagodago i Jisu Karisito. Keda oqo, we are the church. We are the body of Christ. And we are the vehicle of the good news of the resurrected power of Christ. Oqo na kena teveli. Da na cabe mai meda mai vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga. Raitayaloyalotaka tiko na drua. Rua tiko na kena dagodago lelevu. Dua e taroga tiko na nomu vakabauti Karisito. Dei tiko se sega? Kevaka ena sega ni dei koya, ena sega ni dei tale ga na kena ikarua, na mission. Your mission. Keda ragone, levu na noda itokani era tu qo. Era sotava tu na dredre. And Christ call you today to be a vehicle of the good news. Vakadeitaka na noda vakabauta. Vakadeitaka na noda vakabauta vei Jisu Karisito. Na iyaloyalo ni noda vakadeitaka na noda vakabauta sa i koya na noda vakararavi tiko ga ki na dina ni nona vosa. Da vakanuinui tiko ga ki na dina ni nona vosa. Kila ni ratou a tarogi Jisu, na ratou a lako yani na marama me ratou lai vaqarai Jisu ena ibulubulu, qai veitavaki mai na agilosi. Rogoca na ka e kaya na agilosi. Dou nanuma na nona vosa. Ka ga e tukuna mai vei iratou ya, dou nanuma, remember his word. Lakolako oqo, ke sotava na dredre ragone, qai nanuma na vosa ni yalayala nei Jisu me baleti iko. Ia sa ka bibi mo wilika na nona vosa. Kua ni o Instagram tiko se o TikTok tiko. Baleta sega ni dua na vosa ni Kalou e tu e kea. Commit your time reading the Bible, baleta e tu e kea na vosa ni yalayala nei Jisu me baleti keda. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, vakalougatataka na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena siga nikua. Meda masu. Sa talai na itukutuku oqo, na valenilotu levu oqo ena Centenary. Sa talai tale ga e Viti edaidai. Sa itukutuku me bula kina na vanua oqo. Sa itukutuku makawa ga na neimami Kalou. Ia keimami sa vakavinavinaka ni sa dau veitalevi tiko ga na nomuni loloma soli wale. Mo ni qai rokovi, mo ni dokai na Kalou ena vuku ni nomuni vosa sa lutu, me na lutu ena kena qele dina, me laki cakacakataki, me tubu kina vuai 30, vuai 60, ka na vuai 100 sara. Mo ni rokovi, mo ni dokai na Kalou ena vuku i Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Kerei saka na matasere, kerei na laga dua na sere, vakarautaki saka na vakayakavi ni Turaga. Sureta saka na vunivola ni bula raraba. Kerei saka tale ga na qase ni vakatawa. A solia na nona bula me ibulubulu, me matanigasau ni neimami cakacaka. Ena bogi sa solia yani kina na Luve ni Kalou me vakamatei, sa taura ko koya na madrai, ni sa lotutaka oti, sa qai dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou, dou taura dou kania, dou qai vakananumi au kina. Ni oti na vakayakavi, sa taura ko koya na bilo, ni sa vakavinavinakataka oti, sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ena noqu dra, sa liviraki ena vukumudou, dou taura dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Da sa sureti na lewe ni vavakoso ni cabe mai, meda mai vakaivotavota ena yago i Jisu kei na nona dra. Se lala tiko i liu, a kerei vei keda na ivavakoso ni cabe mai. Eda sa qai vakani ka vagunuvi ena dra i Jisu na noda Turaga. Dra ni loloma, sa sega ni dau veivukiyaki se tu vei koya na iyaloyalo ni veigoleyaki. Sa tudei mai liu ka yacova mai edaidai. Kemuni na neimami Kalou, era sa vakaivotavota na wekamuni ena yagomuni kei na nomuni dra. Mera na lako ena kena kaukauwa ena dua tale na vula vou ni veiqaravi. Ni ko ni sa liutaki ira tiko na neimami Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Ni tu cake, ni lako yani na nona vakacegu na Turaga. Kaya na Turaga, vosa ni Kalou, sa kakana dina na yagoqu, ka wai ni gunu dina noqu dra. Koya sa gunuva ka kania sa na rawata na bula. Eda na bula ni tiko vata kei keda o Jisu. Na ivunau eda rogoca ena mataka edaidai sa vakadeitaki keda ka vakadaberi keda dina meda na dau nanumi Jisu tiko ga. Kemuni na neimami Turaga, era sa vakaivotavota oti na wekamuni ena yagomuni kei na nomuni dra. Talai ira yani ki na vuravura ni veiqaravi sa tu, veiqaravi levu, me baleti kemuni, ni qai liutaki ira ka tuberi ira. Dua tale na vula vou, ni sa na totaki ira voli na neimami Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, yacamuni neimami iVakabula. Emeni. Tu cake, o lako yani na vakacegu. Tiko vata kei kemuni na nona loloma na Turaga. E kanakana eda sa votai kina ena mataka edaidai, e kanakana ni noda nanumi Jisu tiko ena veigauna. Dou taura, dou kania, dou taura, dou gunuva, dou vakananumi au kina. Dua tale na vula vou oqo, meda na dau vakananumi Jisu tiko ga. Neimami Turaga, Ni yalovinaka ni qai talai ira na nomuni tamata era sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra. Me ra na lako yani ena dua tale na vula vou ni ko ni sa liutaki ira. Vakavurea tiko e lomadra me ra dau nanumi kemuni tiko ga. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni tu cake, lako yani na vakacegu. Tu vata kei kemuni na nona loloma na Turaga. Ni nanumi koya. Na mai solia na nona bula. Ni sa tiko vata kei keda na Turaga, ena tiko tale ga vata kei keda na nona loloma, ka na sega ni rawa ni dua na ka me na tawasei keda tani mai kina. Kaya na iapositolo, niu sa kila vakaidina ni sa sega ni rawa na mate, rawata na mate se na bula, se ko ira na agilosi, se ko ira sa liu, ira na kaukauwa, se na veika sa yaco edaidai, se na veika na yaco e muri, ka cecere se na ka titobu, se dua tani na ka me na tawasei keda tani mai na loloma ni Kalou sa tu vei Karisito Jisu na noda Turaga. vosa ni vakacegu vei keda. Kemuni na neimami Turaga, ni qai talai ira nomuni tamata era sa vakaivotavota ena yagomuni kei nomuni dra, me ra lako ena nomuni kaukauwa, ni ko ni na tiko ga vata kei ira. Tabu na masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Ni tu cake, lako yani ena vakacegu, tiko vata kei kemuni na loloma na Turaga. Na dauveituberi na Turaga ena sega ni laivi keda se biuti keda. Ni sa tiko o koya ena noda bula, ena tiko ga vakadua. Ni maroroya na noda bula, ni vukei keda ena loma ni vula oqo. Sa masu, kemuni na neimami Kalou. Sa dei nomuni vosa, kevaka au sa lako e loma ni buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca ni kemuni sa tiko vata kei au. Vinaka vakalevu na Turaga ni na sega ni dau laivi ira nomuni tamata era sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra, me ra na lako tu ena nomuni kaukauwa ka ra na sega ni oca rawa. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu na neimami isoro donu, na neimami iVakabula. Emeni. Ni tu cake, ni lako yani ena vakacegu. Tiko vata kei kemuni na nona loloma na Turaga. Sa masu. Sa qai tubu e loma i keimami na reki kei na vakavinavinaka. Ni keimami sa vakaivaqataki na dua tale na vula vou sa tu e matai keimami. Na neimami Turaga, ni kakua ni guilecavi keimami, ni qai vukei keimami me dede vakayavutaki na vinaka, vaqaqataki na neimami veitokani kei kemuni, ka vakauasivi kei ira era tu maliwai keimami ka ra guilecavi kemuni. Vakadeitaka tiko neimami vakabauta ni lakolako vou oqo, dua tale na vula vou sa tu e matai keimami. Ni ceguvi keimami, vakadeitaka tiko na neimami bula. Sa cabo na masu ena yacamuni Jisu na neimami isoro donu, sa yacamuni neimami iVakabula. Emeni, emeni. Na ika99 ni sere, sa tini saka tale kina na noda lotu na sigalevu nikua. 99 ni sere, na lotu vaKarisito sa bula tiko edaidai, sa reki na yalodatou ni sa serauni keda mai. Sa lotu dina vakalou na lotu vaKarisito. Oti sa na sere oqo qai sureti na qase levu vakacegu me ra na qai mai vakasukari keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sureti sa ni sa tucake. Sa dina na nomuni sere keimami sa laveta ena matamuni ena siga levu ni Siga ni Turaga edaidai. Sa lotu dina na lotu vaKarisito. E sa lotu ni neimami vanua tawamudu. E rawa ni basika tiko kina na vakacegu, na bula sautu kei na gauna vinaka ki vei keimami. Na lotu ka tusanaka o Pita mai Sisaria Filipai, sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa ko ni sa vosa vei keimami ena siga levu ni siga edaidai. Sa vakadeitaki keimami tiko ena ilakolako keimami sa lako tiko kina. Ko ni sa liutaki keimami tiko ni keimami sa cabora tiko kina na neimami bula, na neimami vanua, na matanitu, na nomuni lotu, keimami sa cabora ki vei kemuni ena siga edaidai. Mo ni sa liutaka na drua ni lotu. E kakua ni liutaka na tamata. Mo ni liutaka ga na kavetani ni neimami bula. Sa nomuni na lomalagi kei na vuravura. Sa rauti kemuni vinaka mo ni liutaki keimami ka liutaka na ilakolako ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na ilakolako ni neimami vanua. Ni tubu na bolebole, ni tubu na veika dredre, na ua ca ni lakolako, na ka keimami sotava tiko ka raica votu tiko ena siga edaidai. O iko na cagi mo ruru mai, na wasawasa mo maravu mai ena yaco dina na drua ni lotu kei na tai kadua ko ni sa liutaki keimami kina. Ni vakalougatataka na nona bula na nomuni tamata sa vakadewataka na nomuni vosa vei keimami ena siga edaidai. Me ra vakasinaiti ena kaukauwa kei na nomuni veivakalougatataki na Kalou ena itavi era sa qarava na matavuvale keimami sa cabora vei kemuni. Ni vakasukai ira na ivavakoso lewe ni lotu. Me sa neimami vata na nomuni vakacegu, na nomuni reki, na nomuni marau, me neimami vata na siga ni Turaga edaidai. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, na veituberi, na veimaroroi kei na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami edaidai, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.